are you doing now? Is this fair? How is this fair now? Hello, my country people. I am back again with another update. Hey, hey. This update na from the table of Yul Edochie, as e don come let us know say im dey celebrate this cute bobo wey Judy Austin, wey we all know as the colleague for Nollywood entertainment movies, when two of them go behind the scene, go do kerewa after the movie. So when this fine bobo like this, when e kpokish, because una know why, eh? We all na mothers. Children are gifts from God. The child is just an innocent child. E no concern this baby. So today, guys, we are here to celebrate him. That one no mean say we wey be Team May, we no go fit ride on with our Oyoyo gang. You know, I even go our comment section today, guys. Thank you, my ogbongelicious people. When I dey see our logo dey fly like this, say Team May. If you know you are here for Team May, just shout Oyoyo, we move. Oh boy, today, guys, I was super amazing because yesterday I just dropped some comments to appreciate my own followers, my subscribers, my fans worldwide who dey watch my videos, who dey share my videos, and many of them wey from this my platform go to May Edochie follow up wall, follow up channel just to subscribe. I say thank you all for your constant love, your super amazing support. May God bless you all richly, because today, guys, when I reach there, I see say Team May, Oyoyo, we move. That is our new hashtag on town. Make Yul Edochie for quick know say yes, e wife, they don create hashtag for am. Team May, Oyoyo, we move. That's on our hashtag. Anywhere you just dey see Yul Edochie post, even for Jude Austin post, make una dey comment am everywhere. Let everybody know say May don get team wey we don gang up like this. Say yes, women supporting women, men are not left out, guys. So make we enter the matter wey carry us come, my country people. As Yul Edochie today dey celebrate this son from Judy Austin, which is the first birthday, he let us know say happy birthday, happy first birthday to the newest member of Yul Edochie squad, my son, Star Dike Yul Edochie. You shall be 10 times greater than your father. May God be with you always. Daddy loves you. Una know wetin impress me for inside this matter? No be say the happy birthday na bad thing. No, no. As far as na him son, na him born am, una know how e take dey roll. You know, say daddy and mommy loves you. Him your talk on your own side for this part. But the thing wey informing me be say this Star Dike, una know say Yul Edochie don open Instagram for this small baby. I shock when I see am when he drop the link. When he hashtag him name. When I open the link, now I see am say Star Dike get about six pictures with 19,000, almost 20,000 followers. Like, seriously? Na wow. Women, eh, prayer wey we need to dey pray now, say God, make we not suffer for ungrateful man, make he go take marry another woman. Any man wey go say make he use us take climb before he go know road to another woman, make God no even let that man know road to where we dey, because this one, eh, is heartbroken, guys. Inside this matter, my country people, now I come reason and say the way Yul Edochie take dress this fine baby so, eh, I beg, for these four amazing children wey Yul Edochie get from the first wife, May Edochie, make we say, okay, that time life never civilized, things never dey suburban gang like this. But Yul Edochie, May Edochie last son is 6 years old now, which Yul Edochie don dey reign there, because we all remember when he born am. But Yul Edochie no dey showcase that small boy like this. So that one even fine pass this one. I no mean say this one no fine, but when you know May Edochie last son, hey, hey, that small boy too cute. Not to talk of say maybe na him make am dey over carry this one, but there is something wey dey attract Yul Edochie to this very time. This time when e come be say e take carry this Judy Austin, wetin go wrong? We all don know say something has happened somewhere. This is different from the Yul Edochie wey we all really know. Something is really wrong somewhere. We need to put that man in prayer. Or that man is say he himself na baby husband. He no get brain to carry one, not even for two. He brain na to manage one marriage, one relationship, one woman. He no get am for two. Say he go marry two na just jege. The other one just dey left out. We all know say the wife don already dey on her own space. The man no send am again. Inside the matter na there Judy Austin, hey, hey, the ogbonge housewife wey dey use herself dey find by force housewife. We all remember say 5 days ago, e don know say e pikin birthday don reach ground. She come change her name from I Love Judy Austin to Jude Austin Yul Edochie. Na wow. Na never see anything. Hey, hey. Today, as he himself dey celebrate his son, he wrote, "DK plus one today. Happy first birthday to my star boy," because she used MOG star. "Star boy, I love you before you enter the world. May you grow up happy and healthy. Amen." Na im be say since when she even dey hide and dodge dey kerewa, since when she dey hide dey kerewa Yul Edochie when him wife no know, she don already dey do fasting and prayer, say make this belle enter, make e take hook up this guy, make e take tie am by all means. Na wow, hey, hey, my country people, hold your husband well, make you no go suffer finish. People like Judy Austin go your Colombian. People wey dey find by force marriage wey dem no even pay dowry, dem no worry. Na be this kind desperate woman una dey see so. So she come dey let us know na say she don dey expect am even before he get the belle. Hey, hey. E go na make am dey shook am for una eyes for social media, wey man use am blind everybody eyes. My country people, no be small matter na inside there, my people. Na we come dey reason am. Even commenters association come carry say, since when Yul Edochie dey get children, why e never open Instagram for them? Na only the first daughter get Instagram, which that one don still dey matured as babe. But the rest of them, why e come open for this Star DK? Why e be say na this very particular pikin e come dey call star? Why e come be say na this one na e come dey too like say e no even first get children, na only this one e get? Na this one dey carry everybody head dey go gaga. My country people, inside as e be say e don be like this, we no get anything to talk, but God wey no dey sleep, e dey heaven. Because inside the matter today, na our beautiful wifey, ex-wife to Yul Edochie, because he don use him hand scatter him home. No be we come cause that one, na Baba God, eh? Na him say make e open this Yul Edochie first wife eyes today. As she come give us long note, hey, hey, Team May Edochie, we move, oh yo yo, hey, hey. Na so we come wake up. Na so she come give us real compliment, accolades to every of our supporter, our team, our lovers, our followers worldwide. The way we all take carry this matter. Upon all, as her husband try to sell Judy Austin, no one help am buy am. The market sour for him hand. E dey find who go help am woman, nobody help am woman. The matter dey sour every day because we all team May, oyoyo, we move, we dey here for day. As e dey drop am back to back, na so we dey give am the gbas gbos. Even for our comment section today, wey still be birthday, many people still tell am say, "Shu, so you don dey chop this man since? Una don get pikin for almost a year before una come talk come out," meaning it was 10 months, because na April announce the incident say im get pikin, April 27th, and today now wey be June 11, e don dey do 1 year birthday. Na wow, fear men wey get deep mind o. Men wey get too much high secret, fear dem o. Hey, hey. Dem go kpai person, you no go hear am. Na so May come take appreciate everybody, and she wrote for her own Instagram today, as I read it, I dey so bubble. Team May, yes, so from the Boss Lady TV, Boss Lady Nation, we move. Hey, na so she come write say, "Waking up daily to the love and support I find here gets me going. I am on a constant journey of self-discovery. It sometimes take unprecedented situation to discover our true ability and how we can utilize them in unimaginable ways. I have always been behind the scene as a wife, an entrepreneur, a backbone, a need finder, a super mom, a prayer warrior, and more. Working tirelessly, restlessly, and dedicated to building a peaceful and successful home. God alone blesses the work of our hands in His own time. My determination drives, and of course, the love from you all have been driving force behind my recent achievement. The encouragement from you all, my family and friends, loved ones all over the world, inspired and motivates me to do more every day. Sometimes when you are in a dark place, you think you have been buried, but you have actually been planted. Always stay true to yourself. Don't compromise your core values and belief, regardless of the pressure. Enjoy the rest of the evening. My country people, she come let us know now say since when im take marry Yul Edochie, she has been a wife, a good one at that, a prayer warrior, a super mom, a supporter, an entrepreneur, motivating this marriage to work and become the best. Today, my country people, wetin she get out of it, up on all those sacrifice. It takes determination for you to discover your talent. All these things when e happen, we all remember recently when Yul Edochie come let us know some days ago say na marrying to Jude Austin, the second wife, come make im wife get endorsement. Just imagine the concability. Imagine the non-necessity wey dey come out from that im mouth when e call that gutter when e come out. Imagine a whole full grown up man wey call himself husband to two women, e no sabi handle issues. E just let the first wife finish patapata for the second wife like she's nothing. Na im make she today come let us know say na we be the backbone, the supporter, and God grace na im do everything on his own time. Make we no let anybody come pressure us in the name of one thing or the other for you to go do wetin you no suppose, because we all remember say the family, everybody don dey beg. Una know say this kind thing, family go come stand dey say, "Abeg, e don happen." No, because this thing, Yul Edochie pass it in a wrong way. Even as e still pass am in a wrong way, let's assume it has happened. But what about all this showcasing wey im dey do on social media? How many times we don see am say e dey do all these ones with this his first wife? Na small remain make Yul Edochie just knack this Judy Austin for live stream. Na small remain make two of them knack each other. Make dem just do the kerewa, make we see wetin dey sup. Make dem slow down, because Yul Edochie get wife and children. Make dem just take time take heal, because the heartbreak wey this woman wake up to see is just too much. E say e just wake up in the morning, it was dark already. Meaning e just wake up to see say everything wey e just suffer for life for e just become a nightmare. You as a woman wey dey support, wey dey always come my comment section dey tell me say, "Hey, boss lady, you dey sentiment," like as I no understand. Sentiment as how? When you never suffer with man, where this woman dey, this Judy Austin, the time wey Yul Edochie dey start life, when e hair, una no see their old pictures, when e hair be like Abakaliki rice, where e dey that time? Where e dey that time when e neck long like comedian go die? Where e dey that time wey no go carry? Why e be say na already made wey person don suffer to build na e wan come carry? She wey don first marry, why e no go find married men wey e still be don, wey e don advance and wey e sabi marry marry like all this Regina Daniels husband? Because some people go come say, "Hey, boss lady, what about Regina Daniels?" Regina Daniels, mind you, e marry the husband wey e don already be already made. That man no marry any of him wife wey follow am suffer. All him wives na im come enjoy. He don already go suffer him life, build him life, become somebody in the society, get him own cool cash for pocket. Na im make am dey marry marry wey be say e go fit buy luxury things for all of them at the same time, no go shake am. No be Yul Edochie wey dey just give only endorsement and e don dey narrate to where say na him second wife make dem give her endorsement. Who does that? Who does that? You wey still dey manage. The other day say e wan do president, make everybody come support am, donate money for am. E no still support am, then e back out. E back out. Let's assume na Regina Daniel, Pa Ned Nwoko wan go for presidential election. 100 million no go shake, e no go look, e no go even reach bank. Inside under pillow, na e go carry 100 mil come out. So make una dey reason their differences. Their difference between Pa Ned Nwoko and Yul Edochie. Yul Edochie, e be like the time when this their gbas gbos newly start. Na this man, the day when he carry 100 million naira fund come out for Facebook, say make people come support him for election. Obi, Cubana Chief Priest, I remember that day when he leave write up wey for am say, so you no get money, you no dey flamboyant, you dey find money dey beg for social media, and you dey marry two wives. Make you go hide. Na all those one even kill the career wey be say nobody send am. Even the Daddy Freeze, everybody kick against it. You wey wan marry two wife, you no get money to go do your presidential election. If na Pa Ned, you no go look his house before you go see the money bring. So let's be realistic for once. This one na who follow person suffer and who come enjoy. That they are two different people. Ha ah, but na wow, my country people, how una reason all this kind matter? Make we all continue to support our teammate Oyoyo We Move. Yes, so na that one dey pepper them right now, pepper them gang. As they say make dem pepper us, na so we go dey pepper them back. Teammate Oyoyo We Move. Any platform, make una dey leave am as una comment. Make dem know say yes, May don get big fans. E don go wide. E don expand. She don explode. Because when God write, put a light on top of your head, then nobody dey fit quench am. So my Omongelicious people, this amazing birthday, happy birthday to you, wonderful star boy. You no be our enemy o, na your papa and mama na be the problem wey dey cause all this your katakata wey your name dey enter the media. But in as much as that, we never dislike you, we don't hate you, because you are a perfect gift from God. Happy birthday to you. May you continue to celebrate a beautiful and amazing birthday. And clock this your birthday, celebrate to your oldest age. Because today we even see say Yul Edochie elder brother, wey we all know as Linus Edochie, all of them celebrate am. Na talk less we wey be honorary person for inside. So e no concern us, but na the way e take dey do am on social media, na im dey vex we the social media in-laws. So thank you all my Amebo people for being here watching me on the Boss Lady TV. In case you never subscribe, what are you waiting for, guys? Just try and hit on that subscribe button. Put on your notification bell, and if you dey here till now, you never still go on that comment section where dem for dey share. If you pass share small, you go see download. Abeg, after the downloading, you go see small super chat stars for there. When you say thanks, anything from your pocket, support your girl. One love to you all. Love you all for your constant love and your super amazing support. Team May Oyoyo, we move. Yes, so women supporting women. Men are not left out. See you all on my next video, and bye bye.